níos tá muid gan CPR in nach Lean fuil an bhile le CPR a dhéanamh. So leanana muid fum an bhile tamar fad. James an tanam tarmsa agus éidir an táin seo gur maithagí a sucht an cúpla núma de cáin seo géisteach lumsa. Thusam is amach an síl mar altra agus nuair a bhíoch má galt gobar san ospidal mar altra thug me faoi deara gur á neidir daoine tíochta seachsmachas na hospidal agus si gailge an príomhtanga bhíoch acu. So dúirt Michel am héin tá muid an rud a cín deile chuir fáil go na daoine seo chuileáit go mbeadh siad ag cloisteáil gailge. So siod an chéad agus an t-aon defibrillator sa domhan atá go thomláintí gailge. Os sam muide gobar tugra se hartar blian hin agus thug se blian omláin ar an bhí go leor obair baint leis. So go honúil nar a bhíon cardiac arrest ag duine cínt. Catú gléocha chur ar survey seo go cá. Chormut gléocha go honúil sa tír seo bhín 58 númad ar sin tíoch go fada leat. Agus tá sé sin i gcórdú níomháin sa tír seo a chola tír sa domhan. So when sa máil an seo an taonrad bhfuil muid an duna na chola gobar ar an othair. So tá an AED nó an defibrillator an, tá muid go na pilíní nó na pads a chur ar an othair. Agus tá picturí orb a hispáin chuid cén áit nó cén chuí an gáin siad sin ar an othair. So tá an próséis rilí siimplí go duine cínt nach nearna rudidir be mar seo hána. So an sin casan tú éid an Dífhibrileoir Dír ar chúna. Nó chur gléoch ar chúna a thuláthar pad nó go dhaoine fásta. Ná leag láb ar an duine. Ag déanamh analíse ar rithim crí. Rúin tú an preppa Tucha. agus an sin Tusa tá seach an tóchaí chuir go de lucht. gábóga. Tám sin an isis leanan tú na trúach an tamar fad agus níos tá muid gan CPR in nach Lean fuil an bhile le CPR a dhéanamh. Bhí go leor am na cá leis agus chamuid a tam sin leis tá sé dinta mé sein, tá sí dinta sa Spáin tagad siad go fáilta líne Smart Medical ar an spidal agus tá siad ar fáil inis má heastain siad le.